Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Terima kasih kepada pengurus majelis yang saya hormati lagi dimuliakan, orang tua kita dan guru kita, Datuk Paduka Haji Badruddin bin Haji Ahmad yang datang daripada jauh, yang saya difahamkan baru pukul 3 pagi tadi sampai, dan sudah hadir bersama dengan kita di Madrasah Tahfidz Ar-Razi. Para asatidzah, Al-Ustaz Mahfud, Al-Ustaz Syamsul, Syed Nail bin Tahir, sahabat yang selalu perangkap saya, Ustaz Husam, dan para asatidzah yang lain yang tidak dapat saya sebut namanya. Tuan rumah, penghormatan khusus kepada beliau, Datuk Syahrazi dan keluarga, pelajar-pelajar, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berada di ambang Rabiul Awal, yakni bulan yang kalau datang kepada kita mengingatkan akan satu peristiwa besar, yaitu peristiwa kelahiran junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yang kelahirannya mempunyai manifestasi yang besar kepada perubahan yang besar kepada umat dan masa depan umat, yang kesemua perubahan itu disebabkan oleh karena kelahiran seorang sahaja yang berjaya mengubah satu keadaan, lingkungan, budaya yang batil kepada satu lingkungan yang baik, budaya yang baik, masyarakat yang baik, dan juga hubungan yang progresif yang terjadi di antara kaum muslimin hasil daripada tarbiyah seorang ini. Maka marilah kita bersama-sama pada hari yang berbahagia ini untuk merenung bersama tentang bagaimana satu orang boleh yu'athir, boleh mempengaruhi, boleh mengubah satu masyarakat yang dikenali dengan jahiliyah, kezaliman, bahkan masyarakat yang tidak mempunyai pegangan agama, masyarakat yang awalnya tidak disebut, tidak dikenal, bahkan tidak disegani, menjadi satu masyarakat yang dihormati, disegani, lagi dimuliakan, dan dijadikan tauladan ikutan kepada masyarakat di zamannya dan sepanjang zaman. Ini tajuk pembahasan kita pada hari ini, bagaimana kita menjadi seorang yang muathir, yakni bagaimana kita menjadi seorang yang dapat mempengaruhi orang lain. Kita ingin mengambil daripada perjalanan peristiwa kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyarakat jahiliyah tidak dinamakan jahiliyah melainkan disebabkan oleh kerana tindakan dan perbuatan mereka adalah imma tidak berperi kemanusiaan atau tidak berdasarkan dengan ilmu pengetahuan atau bercanggah dengan fitrah dan naluri.
Di antara apa yang menjadi budaya kepada mereka pada ketika itu adalah mereka menyimpan perasaan sial kepada sesuatu. At-tiyarah. yakni bila mana atau dengan kata lain menilik nasib. Yaitu mereka bila mana ingin melakukan suatu perbuatan, mereka akan menggantungkan atau menunggu keizinan untuk melakukan perbuatan itu dengan melepaskan seekor burung merpati. Kalau pergi ke kanan, maknanya ada keizinan untuk berbuat. Kalau ke kiri, maka ianya tidak ada keizinan untuk berbuat. Yakni meletakkan harapan kepada sesuatu. Ini namanya at-tiyarah. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la adwa wa la tiyarah. Tiada yang namanya penularan dan tiada yang namanya at-tiyarah, yakni menilik nasib atau menyimpan sesuatu perkara buruk akan menimpa kepadanya pada sesuatu yang lain, seperti mana melepaskan burung tadi untuk mengetahui adakah ada keizinan untuk bermusafir ataupun sebaliknya. Ini budaya yang ada pada ketika itu. Di antara tindakan yang tidak berperi kemanusiaan dan ianya bercanggah dengan fitrah dan naluri adalah mereka menguburkan atau mempunyai perasaan aib bila mana lahir di tengah-tengah mereka bayi perempuan. Bahkan tidak sedikit daripada mereka yang menguburkan bayi-bayi mereka semata-mata untuk tidak menanggung aib. Jadi adanya satu persepsi, keyakinan yang batil, yang tidak sesuai dengan fitrah, apatah lagi dalam agama. Wa idza busyira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Bila mana mereka mendapatkan berita lahir di tengah-tengah mereka bayi perempuan, maka dinampak pada wajah mereka dalam keadaan marah. Yatawara. Mereka bersembunyi daripada pandangan manusia, berfikir, apa nak buat? Adakah akan menguburkan bayinya hidup-hidup atau menanggung aib dengan membiarkannya hidup? Yang dipikirkan dua perkara. Kalau lahir bayi perempuan, imma tanggung malu dengan membela anak perempuan, atau menguburkan anak itu hidup-hidup demi untuk terselamat daripada menanggung malu dan aib. Pun dua-dua perkara yang batil. Hal ini adalah menjadi perbuatan masyarakat jahiliyah pada ketika itu. Datang Al-Quranul Karim memberitahukan tentang kedudukan jantina. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adz-dzukura. Allah Subhanahu wa taala memberikan hebah kepada sesiapa yang dikehendaki anak perempuan, dan Allah juga memberikan hebah kepada sesiapa yang dikehendaki anak laki-laki. Didahulukan pada ayat ini perempuan sebagai hebah, kemudian laki-laki. Kedua-duanya tidak keluar daripada satu hadiah daripada Allah. Dan bila mana seseorang mendapatkan hadiah daripada Allah, cukup menjadi satu perkara yang besar dan istimewa kepada hadiah itu datangnya daripada yang maha besar. Akan tetapi didahulukan inathan, perempuan, kemudian laki-laki pada ayat ini, bukan untuk membezakan perempuan lebih baik daripada laki atau laki lebih baik daripada perempuan. Karena Allah Subhanahu wa taala menilai kebaikan seseorang dengan ketakwaannya, tak kira laki dan tak kira perempuan. Man amila salihan min dzakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah. Barang siapa yang beramal soleh, laki atau perempuan, dalam keadaan iman, maka akan dianugerahi oleh Allah Subhanahu wa taala kehidupan yang baik. Di sini adanya at-tasawi, kesamarataan antara laki dengan perempuan, kedudukannya di sisi Allah. Yang membezakan adalah tugasannya.
laki-laki wajib bagi nafkah kepada perempuan dan tidak sebaliknya. Perempuan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala menanggung untuk hamil dan menyusui tidak kepada laki-laki, tugasannya yang berbeza, akan tetapi kedudukannya sama rata di sisi Allah Subhanahu wa taala. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang termulia di antara kamu di sisi Allah adalah orang-orang yang bertakwa di antara kamu. Idzan, lingkungan masyarakat jahiliyah pada waktu itu hidup di dalam kegelapan dalam beberapa aspeknya. Aspek budaya, aspek fitrah, dan juga aspek keagamaan. Adapun dalam segi keagamaan mereka menyembah banyak Tuhan. Sehingga diletakkan di dalam Ka'bah sekian banyak berhala untuk disembah. Ada Tuhan untuk mendapatkan hujan, ada Tuhan untuk menolak bala, ada Tuhan untuk bermusafir, macam-macam Tuhan. Kesemuanya ini menggambarkan tentang jahiliyah, masyarakat jahiliyah pada ketika itu. Dalam aspek ekonomi, maka di situ orang yang mempunyai modal yang lebih akan menekan kepada orang yang tidak punya modal. Dalam aspek status, dibezakan kedudukan bangsawan dan bukan bangsawan sehingga pengabdian atau menekan kepada orang-orang yang lemah pun terjadi. Ringkasnya, keadaan masyarakat jahiliyah adalah jahil, aspek agamanya, pengetahuannya, budayanya, ekonominya, dan juga fitrahnya. Datang seorang insan yang namanya Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam, lahir di tengah-tengah masyarakat yang sekelilingnya demikian. Bagaimana beliau sebagai satu orang dapat mengubah sistem yang begitu teruk ada pada masyarakat jahiliyah, diwarisi turun-temurun, tahun demi tahun, kurun demi kurun. Berjaya diubah dalam masa 23 tahun. Ini yang perlu untuk kita ambil dan jadi pelajaran untuk kita dapat menjadi seorang insan yang muathir, yakni seorang yang dapat mempengaruhi sekeliling. Paling tidak kalau tidak dapat mempengaruhi, jangan terpengaruhi. Minimum seperti itu. Lahir seorang insan bernama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kelahirannya diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an dalam beberapa ayat. Yang pertama, Allah berfirman, "Alam yajidka yatiman fa'awa." Bukankah didapati engkau Rasulullah Muhammad lahir dalam keadaan yatim? Lalu fa'awa. Fa'awa itu dibela, dipelihara, dijaga. Bila Rasulullah itu yatim, bermula daripada kelahirannya. Karena ayahnya meninggal dunia saat beliau berada dalam kandungan. Jadi, adakah Allah menceritakan tentang kelahiran baginda Rasulullah? Ya, Allah menceritakan tentang kelahiran Rasulullah dalam surat Ad-Duha yang saya bacakan sebentar tadi. Bukankah didapati engkau lahir yatim, wahai Rasulullah, lalu dibela? Bila yatimnya? Mula daripada beliau lahir. Yang kedua, firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, la'amruka. Yani Allah bersumpah demi umur Nabi. Bilakah seseorang itu bermula dikira umurnya? Sehingga kita pun kadang-kadang ada orang buat birthday. Ya kan? Bila itu namanya saja birthday, hari kelahiran, tentunya adalah tarikh dilahirkan. Bermula umur itu daripada hari kelahiran. Allah berfirman, demi umurmu, wahai Rasulullah Muhammad. Bila umur Nabi bermula, ia bermula daripada kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kalau di dalam Al-Quran Allah ceritakan tentang kelahiran Nabi Isa dan juga Nabi Yahya tanpa ada perincian, hanya diberitahukan wassalamu alayya yauma wulidtu
wa yawma amutu wa yawma ub'atsu hayya. Ucapan keselamatan untuk saya di hari kelahiran saya, hari kewafatan saya, hari dibangkitkan saya. Ya, ini berbicara tentang hari kelahirannya saja kepada Nabi Isa. Adapun Nabi Yahya, salamu alaihi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'atsu hayya. Ucapan keselamatan untuk Yahya di hari dilahirkan, di hari diwafatkan dan di hari dibangkitkan. Idzan pada Nabi Yahya dan Nabi Isa hanya disebutkan hari kelahirannya sahaja. Tapi Rasulullah disebutkan keadaannya saat dilahirkan dalam keadaan yatim dan juga dijadikan sumpah sepanjang hidupnya Nabi SAW oleh Allah Subhanahu wa taala. Beza yang diceritakan tentang kelahirannya sepanjang hidup dengan yang diceritakan kelahirannya tentang hari dilahirkannya. Dan dengan demikian seorang insan ini yang dilahirkan pada 12 Rabiul Awal tumbuh dewasa di bawah riayah, di bawah jagaan dan bimbingan daripada Allah Subhanahu wa taala. Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka 'ailan fa'aghna. Itu tarbiyah daripada Allah terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tumbuh dewasa daripada remajanya sudah digelari dengan Al-Amin yang jujur sehingga pada usia 40 tahun menerima wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, berbicara tentang kelahiran Rasulullah adalah berbicara tentang berubahnya zaman jahiliyah kepada zaman ilmu pengetahuan. Zaman jahiliyah kepada ilmu agama, zaman jahiliyah kepada ilmu mengenali Allah Subhanahu wa taala. Itulah tajuk utama kepada Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, yang ianya memberikan inspirasi kepada umat beliau bagaimana seseorang menjadi seseorang yang dapat mengubah yang lain kepada yang lebih baik. Itulah tentang kelahiran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang kita perlu ambil daripada majlis pada hari ini. Kelahiran Rasulullah adalah contoh kepada i'dadud du'a, yakni mempersiapkan untuk menjadi pendakwah yang sebenar. Syekh Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti menulis dalam bukunya namanya Hakadha Falnad'u Ilal Islam. Beginilah kita mengajak umat manusia kepada Al-Islam. Yang diperbahaskan oleh beliau di dalam masalah dakwah, yang ianya adalah merupakan semulia-mulia kerja, semulia-mulia ibadah adalah dakwah kepada Allah Subhanahu, mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Mana ada perkataan yang lebih baik daripada mengajak orang kepada Allah. Tiada perkataan yang lebih baik, yang lebih sempurna, melebihi daripada perkataan mengajak orang lain kepada Allah Subhanahu wa taala dan beramal saleh. Lalu berkata, sesungguhnya saya termasuk orang-orang yang berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat ini turun kepada baginda Rasulullah untuk memberitahukan tentang profesi dakwah kepada pendakwah dan kepada al-mad'u, kepada orang yang didakwahi, yang dengannya Nabi berjaya untuk mengubah masyarakat. Tetapi perubahan itu berlaku setelah perubahan yang ada kepada diri Nabi. Perubahan terjadi kepada sekeliling setelah perubahan terjadi kepada syakhsiyat da'i, kepada syakhsiyat seorang pendakwah itu sendiri yang boleh menjadi sebab perubahan kepada al-mad'u. Selagi tiada perubahan kepada syakhsiyat da'i, maka kepada kepribadian seorang pendakwah, maka masyarakat sukar untuk berubah.
Oleh sebab itu persiapan yang dipersiapkan oleh Allah kepada Nabi untuk mengubah masyarakat, nabinya dididik terlebih dahulu oleh Allah Subhanahu wa taala, dibela, dijaga, diajar, ditarbiyah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan, dahulu saya mengembala kambing daripada milik orang-orang Mekah untuk mengambil upah. Diambil satu sebab kenapa setiap nabi diutus oleh Allah sebelumnya adalah menjaga kambing atau menjaga kambing. Apa hikmah di sebalik seseorang nabi itu dilantik oleh Allah untuk menjaga kambing? Kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib mengatakan, "Ma ana wa nafsi illa qara'il ghanam." Perumpamaan saya dengan hawa nafsu saya umpama pengembala kambing. Yani umpamanya dirinya ini pengembala, kambingnya ini hawa nafsu. Kambing ini pun kambing Arab ya. Dia agak nakal sedikit. Kata Sayyidina Ali, "Ma ana wa nafsi illa qara'il ghanam." Perumpamaan saya dengan hawa nafsu dengan diri saya umpama orang mengembala kambing. Kambing kalau dijaga dan kambing itu ramai, satu pergi sana, maka si penjaga itu akan pergi sana, kasih balik kambing ini supaya dia join dengan yang lain. Kalau dibiarkan kambing itu pergi ke situ dengan mengatakan, tak apalah, masih banyak yang lain, ini kambing akan menjadi santapan kepada serigala atau binatang yang lain, maka dihalau untuk menyelamatkan kambing itu. Bila mana dia pergi ke kanan untuk menyelamatkan kambing yang ke kanan, maka kambing akan kembali. Kambing yang sebelah kiri pergi kiri, maka dia pun pergi ke kiri juga untuk kasih join kambing itu. Mungkin yang depan pun pergi kemana? Falhasil, kambing itu bila mana dijaga, ramai kambingnya, maka semakin banyak perangai yang ada kepada kambing itu untuk yanfalid, yakni untuk keluar daripada kambing-kambing yang lain. Hawa nafsu dengan kecenderungannya, keinginannya banyak. Tamak iya, rakus iya, cinta dunia iya, cenderung kepada hal maksiat iya. Maka perumpamaan saya kepada hawa nafsu saya umpama pengembala kambing ketika mengembala kambing, yakni berinteraksi dengan kehendak hawa nafsu, yaitu untuk agar supaya dididik, diselamatkan bersama dengan orang yang sedang menggabungkan atau mengembala kambing yang kambingnya ingin digabungkan dengan kambing-kambing yang lain. Hikmah di sebalik menjaga kambing para nabi dan juga para rasul adalah hakikatnya mendidik kepada kehendak, keinginan, ambisi, hawa nafsu. Ini persiapan yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni al-i'dad, mempersiapkan diri untuk menjadi muathir, mempengaruhi kepada orang, terlebih dahulu adalah mempengaruhi dirinya sendiri. Man lam yuslih bainahu wa bainallah lam yuslih bainahu wa baina ghairih. Orang yang tidak memperbaiki hubungannya dengan Allah, maka tiada mampu untuk memperbaiki hubungannya dengan orang lain. Idzan dalam hal ini baginda Rasulullah beruzlah, baginda Rasulullah dididik sehingga mendapatkan wahyu sampai menerima wahyu. Maka ketika baginda Rasulullah pertama yang disampaikan oleh baginda Rasulullah ketika ingin berdakwah dan menghadapi pelbagai macam cabaran, datang beberapa orang kufar Quraisy yang menawarkan kepada baginda Rasulullah perkara-perkara yang terkait dengan hawa nafsu. Yang pertama harta, yang kedua tahta, yang ketiga wanita, yang keempat dah tak ada sebab yang lain, dianggap Nabi ini berpenyakit gila. Katanya Abul Walid ketika datang kepada baginda Rasulullah, "Ya Muhammad, kamu ini adalah tak jauh hubungan kerabat kamu dengan kami. Mahukah kamu dengar apa yang kami nak sampaikan kepada kamu?" Kata baginda Rasulullah, "Silahkan ya Abul Walid." Maka dikatakan oleh Abul Walid, "Ya Muhammad, kalau dakwah yang kamu sampaikan ini kehendak kamu adalah harta, kami jadikan kamu orang yang berharta. Kami kumpul duit. Kami jadikan kamu seorang jutawan yang terkaya di antara kami." Yakni mereka bersedia mengorbankan harta mereka untuk diberikan kepada baginda Rasulullah semata-mata untuk menjadikan Nabi orang paling kaya. Kalau yang kamu mahukan di dalam dakwah ini adalah tahta,
maka kami tak akan memutuskan apa-apa keputusan sebelum kami merujuk kepada kamu. Kalau kamu mahukan daripada dakwah kamu ini wanita, kami carikan wanita yang paling cantik. Semuanya terkait dengan masalah hawa nafsu. Tetapi ini insan sudah terdidik. Daripada kecilnya pun juga tidak ada aib sama sekali. Katanya, beliau bersabda, aku pernah satu hari mengembala kambing, lalu kawan-kawan aku ajak aku tengok tarian. Dulu ada macam satu tradisi, macam konser lah kalau bahasa sekarang. Ada tarian-tarian dan nyanyian-nyanyian. Maka kawan-kawan baginda Rasulullah masa itu mengajak Nabi untuk tengok. Sampai di kawasan itu belum lagi mula acara, Nabi tertidur dan tak bangun daripada tidurnya kecuali pagi hari. Yakni sepanjang persembahan itu acara, tak dengar pun apatah lagi tengok. Yakni Allah menghantarkan tidur. Dan tidur ini bahagian daripada tentera Allah subhanahu wa ta'ala. Katanya esok hari diajak balik. Pasal semalam tidur. Diajak balik kali yang kedua. Benda yang sama terjadi kepada baginda Rasulullah. Kata baginda Rasulullah ketika diajak untuk kali yang ketiga, 2 kali sudah berlaku demikian, bermakna ianya ada kekuatan yang menghalang saya untuk tengok benda itu, maka saya pun tak pergi. Ketika pergi pun dilindungi oleh Allah untuk tidak tengok, sehingga tidak ada orang akan mengatakan, dahulu kamu pergi tengok. Tidak ada, dijaga oleh Allah hatta sebelum menjadi nabi, hatta ketika remaja. Dijaga oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Idzan, ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditawarkan perkara yang ketiga tentang wanita, maka kami akan carikan wanita yang terbaik, kata Abu Walid. Akan tetapi wahai Muhammad, kalau yang berlaku kepada engkau ini adalah ada jin yang mengganggu kepada engkau, kami carikan bomoh yang paling arif untuk mengobati kepada engkau. Dianggap sebagai sakit juga. Tawaran yang begitu menarik kepada seseorang yang kalau tidak mendapat rahmat dan tarbiyah daripada Allah, mungkin akan terbawa juga. Akan tetapi, persiapan yang sudah dipersiapkan oleh Allah untuk mengubah mentaliti orang, baik kepada materialnya, kepada jawatannya, atau kepada nafsunya, maka dilantiklah Nabi untuk tidak terpengaruh dengan orang-orang yang seperti itu. Kata baginda Rasulullah, ya Abu Walid, engkau dah selesai bercakap, izinkan aku bercakap. Abu Walid pun dengar, Nabi bacakan surat Fussilat sampai pada ayat 40 atau 46. Abu Walid yang ketika setiap ayat dibacakan, tundukkan kepalanya, mendengarkan, menginsafi, dan indahnya bacaan yang keluar daripada lisan yang tersuci. Sehingga ayat itu menceritakan azab, Abu Walid tak dapat mengawal perasaannya seakan-akan azab itu dekat dengannya. Maka dihulurkan tangannya kepada mulut Nabi, cukup, jangan diteruskan. Takut azab kena kepada dirinya disebabkan oleh kerana bacaan yang indah daripada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maka keluar Abu Walid dalam keadaan pucat. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, persiapan ini atau sikap ini hasil daripada persiapan yang dipersiapkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ketika mereka datang kepada baginda Rasulullah dan mengajak untuk bertoleransi, agama, yakni untuk menyembah sehari Tuhan mereka, menyembah sehari Tuhan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Atau yang dikatakan dengan zaman sekarang pluralisme agama. Sama semua agama hari ini dengan turun firman Allah Subhanahu wa taala, "Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin." Ketika semua usaha gagal, datang melalui ahli keluarga Nabi. Dan di sini yang perlu untuk kita ambil statement baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datang mereka kepada Abu Talib, menawarkan agar supaya Nabi bertolak ansur
di dalam agama ini. Tolak ansur yang namanya pluralisme tadi. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya am, wahai Pak Cik, law wada'u syamsa fi yamini wal qamara fi yasari ala an atruka hadzal amr ma taraktuhu hatta yudhhirahu Allahu aw ahlika dunahu." Wahai Pak Cik, bagi tahu kepada mereka, kalau mereka mampu meletakkan matahari di tangan kananku dan bulan di tangan kiriku untuk aku berhenti dalam berdakwah ini, aku tak akan berhenti sehingga Allah sukseskan ini agama atau saya mati dalam memperjuangkan agama. Beliau tidak mengatakan, coba ayatnya ya, ayatnya itu bunyinya, sehingga Allah jayakan ini agama atau saya mati memperjuangkan agama. Beliau tidak mengatakan sehingga saya berjaya memperjuangkan agama atau mati di dalam memperjuangkan agama. Tetapi sehingga Allah menzahirkan, menjayakan ini agama atau saya mati memperjuangkan agama. Pada masa yang sama, beliau tidak mengatakan sehingga Allah jayakan ini agama dan matikan saya berjuang dalam agama. Sebagai sopan dan adab, tidak menisbahkan hal yang membinasakan kepada beliau adalah daripada Allah Subhanahu wa taala, mengambil adab yang disampaikan oleh Nabi Ibrahim, wa idza maridtu fahuwa yashfin. Kalau saya sakit, Allah kasih sembuh. Tidak mengatakan bila mana Allah kasih saya sakit, Allah kasih saya sembuh. Tidak, dia mengatakan kalau saya sakit, Allah yang kasih sembuh. Pada ayat-ayat yang sebelumnya, dialah Allah yang menghidupkan dan mematikan. Dialah Allah yang memberi makan, dia juga yang memberi minum. Sampai sakit, kalau saya sakit, Allah bagi sembuh. Kenapa ayat yang awal, dia Allah kasih hidup, dia Allah kasih mati, dia Allah kasih makan, dia Allah kasih minum. Sampai sakit, kalau saya sakit. Tidak dikatakan kalau Allah bagi saya sakit. Apa sebab? Adab kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Demikian baginda Rasulullah mengambil adab itu daripada Nabi Ibrahim sehingga Allah zahirkan agama ini atau saya mati memperjuangkan agama. Di sini diambil beberapa faedah yang dikutip dan dinukil oleh Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti dengan mengatakan bahwasanya ibadah atau sebaik-baik ibadah kepada seseorang adalah ad-da'wah ilallah. Dan diperlukannya adanya i'dadud da'i, mempersiapkan pendakwah untuk berdakwah sebagaimana baginda dipersiapkan untuk berdakwah sehingga mempengaruhi kepada masyarakat jahiliyah pada ketika itu. Dengan demikian dikatakan bahwasanya ad-dakwah adalah satu ibadah mukallaf yang wajib bagi seseorang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi ad-du'a, wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair. Mesti ada di antara kamu segolongan manusia yang mengajak kepada kebaikan, yakni mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayat yang saya bacakan sebentar tadi, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَى إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Manakah siapakah yang lebih baik perkataannya berbandingkan daripada perkataan orang yang mengajak orang lain kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengatakan saya adalah orang yang Islam. Subhanallah. Ketika berbicara tentang dakwah di dalam Al-Qur'anul Karim, Allah Subhanahu wa taala menyuruh kepada Nabi pada ayatnya, "Qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani." Katakan wahai Rasulullah Muhammad, ini jalanku. Jalan aku di sini siapa? Nabi SAW. Apa itu jalannya? Ad'u ila Allah. Mengajak orang kepada Allah. Siapa? Ana wa man ittaba'ani. Saya dan orang yang ada di belakang saya daripada para pendakwah. Kalau itu deklarasi daripada Nabi, kenapa mesti ada perintah daripada Allah seakan-akan yang suruh Nabi, bukan seakan-akan, memang itulah realitinya, yang suruh Nabi declare kalau Nabi itu mengajak orang kepada Allah adalah Allah Subhanahu wa taala.
Apa hikmahnya? Tak cukup dengan Nabi mengatakan, hadhihi sabili ad'u ilallah. Ini jalan saya mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi qul hadhihi sabili. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, yakni seakan-akan yang memberitahukan, ya Rasulullah ya Muhammad, sampaikan kepada umatmu kalau pekerjaan kamu adalah berdakwah, itu datangnya perintah untuk menyampaikan kepada orang lain adalah Allah Subhanahu wa taala, supaya seseorang yang menjadi pendakwah mengenal pasti bahwasanya dirinya adalah mukallaf daripada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana pendakwah pertama yaitu Rasulullah mukallaf daripada Allah Subhanahu wa taala. Qul hadhihi sabili. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, inilah jalanku. Ad'u ilallah, mengajak orang kepada Allah Subhanahu wa taala. Ana wa manittaba'ani ala basiratin, dengan jelas, wa ana wa manittaba'ani, dan juga saya bersama. Subhanallah, ana wa manittaba'ani. Kita dalam bahasa Arab ini ada wa, ada fa, ada thumma, ada ma'a. Wa dan fa dan thumma, kemudian ma'a, bersama. Ana wa manittaba'ani, saya dan orang yang setelah saya. Kalimat dan dalam bahasa Arab, al-waw, al-ataf, yakni menunjukkan bahwasanya kalau perumpamaannya jaa Muhammadun wa Zaidun, datang Muhammad dan Zaid, yakni Zaid itu datangnya kemudian. Kalau ma'a, bersama. Tapi ini Nabi mengatakan saya dan orang-orang yang mengikut saya. Tiada mana-mana pendakwah, di mana saja, di bila-bila masa sahaja, yang dalam berdakwahnya tidak dijadikan ikutannya adalah Rasulullah, maka tiada akan berjaya pada dakwahnya. Yang dijadikan imam di dalam dakwah bagi para pendakwah adalah junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, ana wa manittaba'ani. Saya dan orang-orang yang mengikuti saya, yakni setelah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan kesimpulannya di sini adalah di dalam memperjuangkan agama diperlukan ad-du'a yang mengikuti kepada cara dan konsep baginda Rasulullah. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa qala, dan berkata innani minal muslimin. Ya salam. Sudahlah dikatakan sebaik-baik perkataan mengajak orang kepada Allah, lalu kemudian beramal soleh. Di sini tuntutan kepada pendakwah untuk beramal sebelum menunggu orang yang didakwahi untuk beramal. Yakni i'dadud du'a, di dalam mempersiapkan seseorang untuk menjadi pendakwah, selain daripada dirinya meyakini kalau mewakili tugasan Rasulullah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, dituntut kepada dirinya adalah amal sebelum menuntut kepada orang lain untuk beramal. Di sini diperlukannya adanya ilmu dan juga amal kepada para ad-du'ah agar supaya lengkap untuk menjadi seorang pendakwah. Wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, dan berkata saya adalah orang pertama yang berserah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya salam. Gal, kenapa di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala bila mana berfirman tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qul inni umirtu an akuna awwala man aslama. Katakan wahai Rasulullah Muhammad, yang suruh Allah Subhanahu wa taala. Inni umirtu, saya diperintah, an akuna, untuk menjadi awwala man aslama, orang pertama yang berserah. Ya salam. Kenapa tidak dikatakan umirtu an aslama? Awwala man aslama. Yani awal itu ada disebut kalimat awal. Kenapa disebutkan kalimat awal? Yakni tuntutan daripada Allah kepada individu, hendaklah khususnya kepada para du'ah, dituntut kepada diri sendiri sebelum menuntut kepada orang lain. Kalau Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ketika menjadi khalifah, pertama yang dipanggil ahli keluarganya. Aku mempunyai tanggung jawab yang berat dan ini melibatkan hukuman kepada orang lain.
Aku peringatkan kepada kamu, wahai keluargaku, jangan melakukan pelanggaran. Orang pertama yang akan saya hukum bila mana melakukan pelanggaran di antara kamu, kamu dulu sebelum orang lain. Diingatkan terlebih dahulu oleh Sayyidina Umar kepada ahli keluarganya, ibda binafsik, mula dengan diri kamu, thumma biman ta'ul, orang yang ada sebelah kamu. Demikian perintah Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tashihud dzat, yakni memperbaiki diri sendiri terlebih dahulu. Demikian firman Allah Subhanahu wa taala. Wa man ahsanu qala mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin wa la tastawil hasanatu walas sayyi'ah. Tak sama kebaikan dengan keburukan. Idfa billati hiya ahsan. Balaslah kepada sesiapa yang berbuat jahat kepada kamu dengan kebaikan. Fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulaqaha illa alladzina sabaru wa ma yulaqaha illa dzu hazzin azim. Dan tiadalah akan yulaqqa ini dipertemukan, diberikan sifat-sifat tadi. Apa sifat tadi itu? Berkata yang baik, mengajak orang kepada Allah, mengucapkan berpasrah kepada Allah, membalas keburukan dengan kebaikan, dan bila mana bertemu dengan orang yang dia fa idzal ladzi bainaka wa bainahu adawatun, kalau antara dia dan orang lain ada sedikit permusuhan, ka'annahu waliyyun hamim, umpama seorang kerabat atau seorang sahabat yang hamim. Hamim ini kerabat apa, sahabat rapat. Disebabkan oleh karena sikap kepada orang yang berbuat jahat kepada kita, bila mana disikapi dengan yang terbaik, ya salam, dengan yang terbaik. Idfa billati hiya ahsan. Dalam satu peristiwa, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menyaksikan beberapa para syuhada Uhud, 70 orang lebih kurang syahid dalam peperangan Uhud, maka Nabi pun sedih hati, lebih-lebih lagi ketika nampak kepada Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib dalam keadaan terbelah dadanya. Maka baginda bersabda, aku akan hukum orang berbuat dengan 70 orang daripada mereka. Turun firman Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah, wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin wasbir wa ma sabruka illa billah. Hai Rasulullah Muhammad, bila mana kamu ingin menghukum kepada mereka, hukumlah hukuman sesuai perbuatan mereka. Qisas, adil, tasawi, al-anfa bil anfi wal 'aina bil 'aini wal udhuna bil udhuni wal juruha qisas. Mulut hidung dengan hidung, telinga dengan telinga, mata dengan mata, apa dilakukan daripada luka, maka hendaknya dikisas sesuai dengan perbuatannya. Maka ini adalah hukum qisas. Fa in aqabtum, kalau kamu ingin menghukum, fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih. Hukumlah dengan sesuai perbuatan dan kesalahan mereka. Kata pepatah Arab mengatakan, dawil jurha ala gadri hajmih. Ubati luka itu sesuai dengan size-nya. Wala in sabartum, tapi kalau kamu bersabar, lahu khairul lis-sabirin, yang demikian itu lebih baik bagi orang-orang yang bersabar. Ada berapa pilihan di sini Nabi? Ada 2 pilihan. Yang pertama qisas, yang kedua adalah al-ihsan. Yang pertama adil, yang kedua adalah al-ihsan. Allah perintahkan dalam Al-Quran, idfa billati hiya ahsan. Balaslah kepada orang yang berbuat jahat dengan bukan baik, terbaik. Yakni kalau ada baik dan terbaik, disuruh perintah yang terbaik. Ianya adalah menuntut kepada kita sikap kita daripada apa yang Allah mahu daripada kita dengan apa yang hawa nafsu mahu kepada kita, kepada orang yang berbuat jahat kepada kita. Pilihan ada di tangan orang tersebut. Nabi SAW ketika dihadapkan dengan 2 pilihan, qisas simbol kepada adil, ihsan dengan bersikap yang lebih baik. Wasbir wa ma sabruka illa billah, sabarlah kamu, yang demikian itu lebih baik bagi orang-orang yang sabar. Nabi bersabda, wallahi asbir, demi Allah saya bersabar. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, idfa' billati hiya ahsan.
balaslah dengan yang terbaik. Kita bila mana bersikap ihsan kepada sesiapa sahaja, wallahi ihsan yang kita dapat bukan daripada orang itu, tapi ihsan yang kita dapat adalah daripada Al-Muhsin subhanahu wa ta'ala. Fa ahsin kama ahsanallahu ilaika. Berihsanlah kamu seperti mana Allah berbuat ihsan kepada kamu. Hal jazaa'ul ihsani illal ihsan. Balasan orang berbuat ihsan adalah ihsan. Konsep ini yang dipakai oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di dalam tazkiyatun nafas, di dalam membersihkan hati dan jiwa untuk menjadi seorang muathir, menjadi orang yang dapat membawa pengaruh keluar, menjadi seorang yang mengubah keadaan, berjaya setelah dirinya mengubah dirinya sendiri dengan tarbiyah daripada Allah Subhanahu wa taala. Berubahlah masyarakat Mekah daripada masyarakat jahiliyah menjadi masyarakat yang maju, daripada masyarakat primitif menjadi masyarakat yang disegani, menjadi masyarakat yang terbelakang, menjadi masyarakat yang maju, sehingga menjadi sebutan dan juga ingatan kepada pembesar-pembesar Romawi pada ketika itu, yang sebelumnya mereka tak mengenali. Hercules itu ketika jumpa dengan Abu Sufyan dan melihat masyarakatnya macam kalang kabut, menterinya kalang kabut ketika diceritakan tentang baginda Rasulullah, kata Abu Sufyan mengatakan, ini orang, yakni maksudnya Rasulullah, sudah menggerunkan pembesar Romawi. Ini masyarakat jahiliyah pada waktu itu datang pergi ke Syam, tak ada orang peduli. Kecuali ketika datangnya Rasulullah baru menyebabkan termasuk Hercules pada waktu itu yang gerun dan melihat berjayanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ingin mengambil faedah daripada sambutan Maulidur Rasul yang akan datang, agar supaya kita mengambil konsep dalam hidup ini untuk menjadi orang yang dapat mempengaruhi diri sendiri kepada kebaikan dan mempengaruhi kepada orang lain. Man aslaha bainahu wa bainallah, aslaha bainahu wa baina ghairihi. Siapa orang yang memperelok hubungannya dengan Allah, maka hubungannya akan diperelok dengan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dalam majlis yang penuh dengan barakah ini, majlis cinta Rasul, untuk mengambil inspirasi menjadi pengikut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam perkataan, dalam amalan, dalam akhlak, untuk menjadi seorang yang membawa kebaikan kepada orang lain, khususnya kepada diri sendiri. Dan kita berdoa mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kepada semua yang hadir di majlis ini dan juga tuan rumah serta pelajar-pelajar tahfidz dijadikan oleh Allah ad-dalina ilallah insyaallah wa du'a ilallah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati kepada tuan rumah Datuk Syahrazi dan keluarga dan semua yang membantu kepada beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan, kesabaran, ketabahan dan juga kemudahan dalam segala urusan, hal dunia dan juga hal akhirat insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah pilih kita sebagai orang-orang yang mafatih lil khair maghaliq lil syarr insyaallah. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kekuatan kepada kita untuk mengawal kepada hawa nafsu dan emosi, dan dijadikan kita saling ingat mengingati kerana Allah, bersaudara kerana Allah, duduk kasih mengasihi kerana Allah, bersatu kerana Allah Subhanahu wa taala di bawah payung la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam. Mohon maaf kepada Datuk Paduka Haji Badruddin, mungkin terlalu banyak saya bercakap. Nak awal cakap sekejap tadi nak bagi peluang kepada beliau, tapi saya harap beliau bercakap lebih panjang daripada saya. Dan kepada mereka yang hadir bersama dengan kita pada hari ini, para doa dan para asyatizah, mudah-mudahan kehadiran mereka menambah keberkatan. Walaupun mereka lebih layak daripada saya untuk menyampaikan tazkirah, dan saya lebih layak untuk menerima penyampaian daripada mereka, akan tetapi orang kata kam min mutakallim bi barakatis sakit. Berapa banyak orang dapat berkat, berapa banyak orang bercakap karena keberkatan yang tak bercakap. Ya, mudah-mudahan mereka yang hadir ini menambah keberkatan kepada kita semua, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala angkat darjat mereka, perluaskan ilmu mereka, dan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala manfaat kepada umat manusia dan umat Islam secara khususnya
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.